Shalom, selamat pagi jemaat Tuhan. Berjumpa kembali dalam doa pagi online. Kaulah Tuhanku, Kaulah Rajaku. Kaulah Tuhanku, Kaulah Rajaku, Kau yang termulia di bumi dan di sorga. Kaulah Tuhanku, Kaulah Rajaku, Kau yang termulia di bumi dan di surga. Ku sembah Kau Tuhan, ku sembah Kau Tuhan, ku puji, ku muliakan nama-Mu. Ku sembah Kau Tuhan, ku sembah Kau Tuhan, ku puji, ku muliakan nama-Mu. Kaulah Tuhanku, Kaulah Rajaku, Kau yang termulia di bumi dan di surga. Ku sembah Kau Tuhan, ku sembah Kau Tuhan, ku puji, ku muliakan nama-Mu. Ku sembah Kau Tuhan, ku sembah Kau Tuhan, ku puji, ku muliakan nama-Mu. Yesus, Kau Tuhan dan Raja kami. Segala kemuliaan hanya bagi-Mu Tuhan. Biar hidup kami memuliakan nama-Mu, mengagungkan-Mu, memuja-Mu, melayani-Mu seumur hidupku. Ku sembah Kau Tuhan, ku sembah Kau Tuhan, ku puji, ku muliakan nama-Mu. Ku sembah Kau Tuhan, ku sembah Kau Tuhan, ku puji, ku muliakan nama-Mu. Ku puji, ku muliakan nama-Mu. Ku puji, ku muliakan nama-Mu. Tiba waktunya untuk kami merenungkan firman-Mu. Firman-Mu, firman yang kekal, kekuatan penolong hidup kami, teguhkan iman kami, terangi oleh kebenaran firman-Mu, berjalan seturut kehendak. Dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Amin. Bapak Ibu, kita lanjutkan renungan firman pada pagi hari ini.
Mazmur pasal 93. Ada 5 ayat, kita baca keseluruhannya. Demikian firman Tuhan. Tuhan adalah Raja, Ia berpakaian kemegahan. Tuhan berpakaian berikat pinggang kekuatan. Sungguh, telah tegak dunia, tidak bergoyang. Tahtamu tegak sejak dahulu kala, dari kekal Engkau ada. Sungai-sungai telah mengangkat, ya Tuhan, sungai-sungai telah mengangkat suaranya. Sungai-sungai mengangkat bunyi hempasannya. Daripada suara air yang besar, daripada pecahan ombak laut yang hebat, lebih hebat Tuhan di tempat tinggi. Peraturanmu sangat teguh, bait-Mu layak kudus. Ya Tuhan, untuk sepanjang masa. Amin. Bapak Ibu, pemazmur menggambarkan Allah sebagai Raja di bumi. Raja merupakan posisi tertinggi yang ada dalam kehidupan sosial zaman itu. Mazmur 93 ini menceritakan kemegahan Allah sebagai Raja yang kekal. Ayat 1 dan 2 menjelaskan penggambaran Allah sebagai Raja yang bertahta dan berkuasa. Saya kutip sekali lagi ayat 1 dan 2. Tuhan adalah Raja, Ia berpakaian kemegahan. Tuhan berpakaian berikat pinggangkan kekuatan. Sungguh tegak dunia tidak bergoyang. Tahtamu tegak sejak dahulu kala, dari kekal Engkau ada. Dalam kekuatan Tuhan, Allah menegakkan dunia untuk sepanjang masa. Tahtanya kekal dari dahulu, sekarang, dan selamanya. Ia menjabat secara kekal, tidak seperti raja-raja dunia yang digantikan oleh penerus-penerusnya. Tidak ada yang menggantikan Allah. Karena Ia memiliki kedaulatan mutlak. Allah berada di atas tahtanya dan memerintah dalam keadilannya secara kekal. Lalu digambarkan juga ciptaannya, mewakili ciptaannya sungai dan laut yang ombaknya demikian dahsyat. Deru airnya, suaranya, menyatakan mereka memuji Tuhan, menyatakan kemuliaan Tuhan, karena kuasa Allah melampaui segala sesuatu yang ada itu. Selanjutnya peraturan Tuhan sangat kokoh, sehingga layak menjadi pedoman dalam segala aspek hidup umatnya. Dan di bagian akhir dikatakan, bait-Nya yang kudus untuk sepanjang masa, sehingga kita juga harus memperlakukan dengan penuh hormat dan gentar. Bapak Ibu, penggambaran Allah sebagai Raja oleh pemazmur merupakan juga firman nubuatan mesianik. Dalam perjanjian baru, Yesus Tuhan kita digambarkan sebagai seorang Raja. Tetapi uniknya adalah Raja ini mengorbankan dirinya untuk menebus manusia dari belenggu dosa. Yesus Kristus adalah Raja yang kekal berkuasa atas maut, dan itu dinyatakan dalam kebangkitannya yang membuktikan kuasanya dan kemuliaannya, kemuliaan dari pengorbanannya dalam segala perbuatan Kristus sebagai Mesias. Yesus Kristus Tuhan adalah Raja yang kekal. Segala lutut bertelut kepadanya, segala lidah mengaku. Demikian kita nanti umatnya akan memerintah bersama-sama dengan Tuhan. Untuk hal itu kita berlatih saat ini dengan melayani dengan setia. Hidup seturut perintahnya. Ketika Raja kekal kita itu memberi tugas kepada kita, seharusnya kita menerima dengan rasa hormat dan penuh tanggung jawab. Menghidupi panggilan serta melayani Tuhan seumur hidup kita dengan setia. Inilah berkat firman hari ini, kita diingatkan Tuhan kita Raja
dan kita akan memerintah bersama dengan Dia. Kalau Yesus Raja yang berkorban, kita juga belajar berkorban. Kalau Yesus adalah Raja yang melayani, kita juga melayani. Kalau Yesus Raja yang rendah hati, kita juga rendah hati. Imitatio Christi, itu tema firman Tuhan minggu depan, di mana kita sebagai umat Tuhan dipanggil untuk hidup seperti Kristus dalam kebenaran dan kemuliaan. Dia oleh penebusannya membenarkan kita supaya kita peroleh bagian dalam kemuliaannya. Tuhan memberkati. Mari kita berdoa. Bapa dalam surga, kami bersyukur oleh kasih dan rahmat-Mu, firman-Mu kekal. Firman-Mu dahsyat, firman-Mu mulia. Pagi hari ini Engkau meneguhkan kebenaran firman-Mu bahwa Engkau adalah Tuhan, Raja mulia, yang memerintah atas dunia, atas alam semesta, atas seluruh makhluk di dunia ini. Suatu saat kelak, kami umat-Mu akan memerintah bersama dengan Engkau. Itulah rancangan yang mulia dari Raja kami, Tuhan Yesus Kristus. Ajar kami meneladani Tuhan dalam berkerajaan, makin hari semakin serupa dengan Kristus. Raja yang melayani, penuh kasih dan kemuliaan. Bimbing kami bertumbuh dalam Engkau oleh kebenaran firman dan Roh-Mu, sehingga kami dapat layak menyambut Engkau Yesus Tuhan, Raja kami. Sampai satu hari Engkau datang kedua kali, kami umat-Mu layak menyambut-Mu. Demikian doa kami, terus bimbing Allah Roh Kudus, kami hidup seturut kehendak-Mu. Tak lupa juga kami bawa dalam doa, ibadah menara doa sebentar malam, hamba-hamba-Mu yang melayani Tuhan urapi, anak-anak-Mu yang melayani Tuhan urapi, dan kami berhimpun, merendahkan diri dalam doa, bersatu berhimpun dalam pengurapan daripada Tuhan, mendukung pekerjaan Tuhan ditegakkan, dan umat Tuhan berkemenangan di dalam Engkau. Terima kasih Tuhan, himpunkan umat-Mu dalam menara doa nanti malam. Dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Amin. Demikian saudara doa pagi kita. Selamat pagi, selamat berjalan bersama dengan Tuhan. Jangan lupa nanti malam kita berkumpul dalam menara doa. Shalom.